Horasma dihita saluhutna. Adorak sumarsaur hita dohot hatan itu hatta jumulu mahita martangyang. Asin roha madihamu doh dame na siya di bata amata doh sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Donga saha porsiaon di bagasan tuhata Yesus Kristus. Hata ni tuhata nagabe tupuk jamita di partanya di bagasan tikion. Tarsurak do di Matius 10 sada ayat 25 sahatu 27. Hujahom majo isini turpuki tutonga-tongata jala tapeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Ujuima didok Yesus hatana songonon. Hupuji hoamang Tuhan namang gonggomi banua gijang dohot tanoon. Ala ditamod dikoko hatai sia jolo niakana pistar dohot namarroha. Gabe dipapatar hoi tuaka siod dihonoton. Olo amang aido dihalomoh rohapian. Saluhu nai nunga dipasaha damang tuau. Asadanga dong natumada anaki dukon ni amai. Amai pe danga dong natumadai ia soholan anaki. Akup ni napinodaan ni anaki mangihuton lomo ni rohana. Ima sahana. Dongan saha porsiaon ternyata akka halongangan dohot pangajarion na luar biasa hebatna dan otomatisi gabe mabay muba akka namernida manang namakirala hossa hobar tutujuan niaka halongangan manang pangajarioni. Songonido namasa dijolo niturupuk jami taon. Nunga gudang di ida huta Korasin, Betsaida dohok Kapernaum, akka halongangan dohok pangajarion na pinamasa ni Yesus. Namar tujuan asa muba jala porsea nasida di Yesus Kristus. Alai huroha holad di ida jala dibegi nasida doi. Yang go dampak na Tuhan mubam ni roha danga dong. Di baheni gabe ditorui Yesus do natuluhutai. Ola didok marjea maho Korasin, marjea maho Betsaida, ia ho Kapernaum, sida buhonoton nama tuapi naroko. Songon nabui taparrohaho di ayat 20 sada doh 27 di jolo ni turpukon. Di pajea-jea Yesus do natuluhutai. Aladang jupang pertobatan. Atik pe naung gudang akka halongangan di pamasa Yesus dihutai. Totu boy masa na songoni ala na adong mara siat tonga-tonga ni pangisi ni hutai napajuluhun hapistaran na manang napajuluhun habisukon na laho mangat tusi taringot tu halongangan doho pangajarion ni Yesusi. Sehingga ala sosia tu pikiran na manang tu logikana bebedang rabe rohana maka porsiai Yesus anak ni debata. Ala ni ima gabe adong padohan ni Yesus di bagasa turbukon mamuji amai ala ditamodik kodo hatai sia jolo niakana pistar doho namar roha. Alai gabe dipapatar doi tuaka sio dihonoton. Artina dak parsidoho be akana pistar doho namar rohai diakka baga-baga persaulian na sia dibata. Alai akasi oddihonoton nama manang orang kecil didok di Alkitapi. Nasida nama nagabe parjabar diakka baga-baga manang janji ni debata. Donga saha porsiaon memang sepintas molo tabigi padohan ni Yesus di turpukon hira adong kesan na solomoro hani Yesus mida akan napistar doho namar roha.
Jala sebalikna hira nalomowar rohani Yesus tuaka nasopistar manang nasomarroha. Songonima sepintas rupaning kesan na jupang ditupukon uju didok hupuji hoamang ala ditamod di kokohatai sia julun yakana pistar doho namarroha gabi di papatar hoi tuaka siod dihonoton. HP yang gosasi tonga dada nasongoni. Dada na gabi sugu rohani Yesus rupaning mida akana pistar. Aka par akiu tinggi manang akana bisuk. Jalasi balikna holan aka nasopistar manang setabi holan aka naoto-oto manian na mangihutto nibana. Daong. Alani i mulu adong pedi turpukot tabigi naking padohan akan napistar dohot namarroha namar tudu-tudu doi tuak kahalak na mga sahon hapistaranna manang mga sahon habisukonna laho mga tusi dohot majakon Jesusi. Gabi hapistaran nay nama di pangasahon ibana ujungna mulu sosiat tulugikana ak kahalongangan doho pangajarion ni Yesus gabe hapistaranna manang habisukon nay nama manuk koti ibana laho manada doho makaporsiay Yesus. Jadi tarsongon akka horong ni Parise Saduse dohot akka siboto patiki may di zaman ni Yesus. Alani na mga sahon akka kemampuan na adong di diri na sida gabidak porsia binasida babua Yesus do anak ni debata. Jadi akka halak napistar dohok namarroha si songonido natwi naingot ni Yesus di bagasa turpukon. Ay gabi hapistaran naido manuk koti dirina laho menjaku Yesus. Ala hapistaran nai di bayan mangatusi Tuhani. Jala sikap nasongoni tudus dui gijang ni roha. Manang kesombongan di adupan ni Tuhani. Jadi ala ni sikap nai gabi hulik ma berita nauli nasihat Tuhan itu nasida. Dang parsidohok binasida kebagian dia kepersaulian nasihat debata. Alai akasiod dihonotoni manang orang kecil didok di Alkitab taruli manasida dia kepersaulian nasihat debata. Ima akahalak na merasa dirina met dia dupan di Tuhani. Jalan na merasa dirina ikum mersigatung tu Tuhani. Jadi songo poso-posoi naik mersigatuk tu natorasna. Songo nima hadirion niaka siod dihonotoni. Jala tuak kapak kaporsiaon si songo nima didok di bagasa tupukon di papatar debata akka baga-baga hanguluani. Donga sa porsiaon laos demutusi matong na sinunggulan ni turpukon di tonga-tonga ni ngulutta. Tapar hatopok do babua torop do halak dung marnida dohok makiralahon akka halongangan dohot hatani Tuhan di nguluna gabe laos berdampak doi lampau bahor rohana dohot patuguhon haporsiaon na tutuhani. Makilala duibana na met dia dupan ni Tuhan. Naikon sa mersigatung tu panugun-nugun ni debata. Mulu adok pek kapasu-pasu manang hasurungan na sinak kadungan na dang gabi gijang rohana. Dungi dang gabi hulit lahu mengurupi akan nabui urupan. Ay dirajumi ibana akka silehon-lehon ni debata dui di muluna. Jala mulubui pe ibana parsidohok mengurupi dirajumi ibana dui sadadalan lahomadok moleate tutuhani. Jala dirajumi ibana dirina ikon gabi pasu-pasu tuhu maliangna. Alai sebalikna tong do taparhatopot babua adong do tong halak adik pe nang diboto siat Tuhani do akka hasurungan manang akka pasu-pasu na adong di bagasang nguluna. Isarana hapistaranna habisukonna
artana, ulaonna dohot akanasi. Alai atik pesongoni ulu do gabi balik persigatunganna. Artina dada gabi tutuhani posnya rohana. Alai gabi tuakka pasu-pasu ido. Sehingga AHP taho dipadok hatani Tuhan, asa marhaposan, jala asa semersigatuk tu debata, songo mual li pasu-pasui, yang godi rohana, ba tetak nama marhaposan, jala mersigatung tuaka hasurungan ne, manang mersigatung tuaka kemampuan ne. Juk ma gabiak kehasurungan ne, manang aka pasu-pasu najinalo ne, nama nukoti ibana porsea, jala marhaposan tu Tuhani. Sikap nasongonima na pinengok ni Tuhan Yesus di bagasa turbukon. Ditamod kod debatado hatai sia jolo niak kanapistar doho namar roha. Alai gabi di papatar doi tuaka sio dihonoton. Atong sayunang ma alani pakkatayota, alani pabahenata, alani sinadongata, alani ulauta, dohot alani akka hasurungan namarragami, gabi holip akka baga-baga asin rohani Tuhani siyang ngulutta. Sayunang masongoni. Alai songon akka si odihonotoni mahita. Nakpe marragam akka hasurungan, pasu-pasu dilehot Tuhani, manang sebalikna. Nakpe marragam akka si tawonon, naikon adupan. Totong mahita, merasa mekmet di adupan ni Tuhani. Jala semersigatung tu panugun-nugun ni Tuhan. Ai tuaka sio dihonoton ni anakido di papatar debata sakap do baga-baga asini rohana. Amen. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami, urupi jala pergugui mahami mangulau katami, di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.